Við erum stödd hérna á spænsku eyjunni Las Palmas sem hluti af Kanaríeyjum og staðsett við vesturströnd Afríku. Hér eru höfuðstöðvar Kötlu Seafood Canarian en það var verið að selja fyrirtækið og með henni skipið Rey eða gömlu Akureyrina. Við hittum Þorstein Má Baldvinsson, forstjóra Samherja og ræddum þessa sölu og ekki síst söluna á Akureyrinni en þetta er fyrsta skipið sem Samherjamenn fjárfestu í fyrir 30 árum síðan. Þetta er náttúrulega kannski merkilegt að vera borð í skipinu eins og það er útlítandi í dag. Svo það er eins og þú sagðir að 30 ár síðan keyptu það og þá leit það vægt til orða tekið mjög illa út. En það má kannski segja það að þegar var búið að endurbyggja skipið í lok árs 83 og það fór á stað að þá leit það að hluta til svona út. Það var mjög vel gengið meðan að það var á Íslandi. Þorsteinn Vilhelmsson einstæð snyrtimenni og ég held að það gleðji nokkuð marga á Akureyri og þá hugsanlega sem sjá myndir af því núna að það lítur á sama hátt út og það er yfirgáfu skipið, þar að segja að brúin, borðsalurinn, eldhúsið, stakkageymslan og svo framvegis. Skipið hefur verið í þessi 30 ár einstaklega vel gengið. Það lítur reyndar að utan lítur það miklu betur út heldur en kannski nokkuð tíðan áður. Það er að segja að það hefur litið út síðustu ár. Skipið hefur búið að vera einstaklega farsælt. Það var mjög farsælt meðan það var á Íslandi og síðan var það selt til Skotlands, hét Norma Merry. Gekk ljómandi vel þar. Og síðan þá núna hefur það verið við strandur Afríku við að þjónusta fiskiskip þar að segja farið hér frá Las Palmas til niður á ströndinni og eins og þú sér að þá lítur þá er svona margt eins og það var. Ýmir smíðaði hér meðal annars stríðsmaður Ýmir á Akureyri smíðaði hér ýmislegt inn í skipið, bæði hér uppi og niðri og þetta lítur eiginlega svona nánast eins út og það. Þú skoðaði nú sérstaklega þegar þú labbaðir hérna inn Biblíuna sem er í sérstæði. Já, hún hefur alltaf fylgt skipinu eftir að við eignuðumst það. Það var smíðað kassi utan um hana og Biblían er þarna þá á sínu stað. Hún fylgir skipinu. Það er ýmislegt sem þú staldraði við hérna, Simrad til dæmis, sem ég vissi nú ekkert hvað var. Nei, ég segi nú bara svona, þetta er nú bara fiskleitatæki, sko. Þetta er svona eitt af því sem er búið að vera hér lengi og eins og mjög margt hér inni og hérna. En hvernig í ósköpunum stóð á því að ungir herramenn ákváðu að kaupa þetta skip? Það er svona síkil spurning en ég er svo sem hugsa að það nú verið fyrst og fremst byggt á bjartsýni. En jafnframt hneigðist hugur okkur að sjávarútvegi og við fórum þá þrír saman, Þorsteinn Vilhelmsson, farsæll skipstjóri, Kristján Vilhelmsson, vélstjóramenntaður og ég er reyndar stýrimannaskóla og verkfræðimenntaður. Þannig ég held að við höfum haft allavega grunninn til að byrja á þessu. Ég sé ljósmynd af ykkur félögum þegar þið voruð að skrúbba dekki hérna á Akureyrinni gömlu. Manstu eftir þessu eins og þetta kannski bara hafi gerst í gær? Já, akkurat þeirri stund, þar að segja siglingum eða annars vegar þegar við tókum við skipinu Hafnarfjörð og Höfn og siglingin Eyjafjörðin, ég held ég muni það alveg svo að gerst í gær. En þessi tímapunktur hann er náttúrulega vegna þess að þið eruð búnir að ganga frá sölu á Katla Seafood Canarian. Segðu okkur aðeins hvað felst í þeirri sölu? Já, þetta er enda þá fleiri en eitt fyrirtæki sem við erum að selja. Við erum að selja þetta fyrirtæki sem að meðal annars heitir Katla Seafood Canarias og við erum þá að selja líka fiskiskip sem eru í eigu erlendra félaga, þar að segja sem að Samherja á hlutabréf í og jafnframt þá 2 þjónuskip, þar að segja flutningaskip sem er fyrir frystar afurðir
og þetta skip sem heitir í dag Rey, sem er einstaklega vel fallið til þeirra verkefna sem það er í dag. Þannig að má kannski segja að það er verið að selja sem að hefur tengt okkur við þessa að hluta til við þessa starfsemi hér á Kanaríeyjum og við strendur Afríku. Hvers vegna, það er eins og aðrar ákvarðanir, það er kannski erfitt að skýra, en það er alveg ljóst að meðal annars þeir sem er verið að selja er þá vörumerkið Katla Seafood. Það er búið að byggja það upp á síðustu árum og það er nú kannski, finnst manni svona að byggja það upp í Afríku. Þetta er svona merkilega sem við tekið þátt í og verður og eftir sjá í. Og það er ekki all starfsemin hér, skrifstofur, lager? Já, þetta er, og eins og svo oft áður hefur maður átt samskipti við mikið af góðu fólki og unnið með mikið af góðu fólki og það er alveg ljóst að sá sem kaupir hann tekur við góðum eignum og góðu fólki, starfsfólki, frábæru starfsfólki. Þetta er alltaf búið að vera hluti af manni lengi, sko. Þannig að það vantalega er þegar að akkurat núna að kveðja þetta skip, það var orðað að þannig, sko. Og það er sjálfsögður hafnina tilfinningar. Það liggur við að með bara vilja fara með þetta heim í Eyjafjörð og binda þar svona, en það þarf alltaf að hafa eitthvað hlutverk.